بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. السلام عليكم ورحمة الله. Ɛunwan n dders, ay atmaten, deg-s tlata n lumuṛ. Amdan, neɣ bnadem, lɛunwan n nnuqṭa tis snat, neɣ awal wis sin, abrid, wis tlata, taggara. Llan tlata imeslayen i d lɛunwan, i d asentel. Amdan, abrid, taggara, neɣ taggara. Ad zwireɣ, ay atmaten, s lmuqaddima. Nekkni akken ma nella aql-aɣ d inebgawen di ddunit. Ayɣer d inebgawen? Ulamma ɣezzifet ddunit, wezzilet. Ulamma ɣezzifet, wezzilet. Iqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, nekkni ma t-id-nebder, ilaq ad t-id-nebder, ama d netta, ama d wiyaḍ. Xaṭer ǧǧan-d agerruj, ffɣen-d si lmadrasa n ddunit, ur ɣrin ara leqraya-agi n tura, s diplôme, la, ɣran di ddunit. U lmadrasa n ddunit ɣlayet, ɛzizet. Ayɣer? Axaṭer bnadem maca ad yeḥfeḍ dders, ad t-ixelleṣ ɣlay. Yaxi, qqaren: الحياة أفضل المدارس. Walakin, anda tewɛer, تكاليفها باهظة. Ddunit d lakul, d lmadrasa, tesselmad, tesseɣray, walakin, bnadem bac ad iɣer yiwen dders ad t-ixelleṣ ɣlayet. Laẓ, ad d-iflas lḥif, mizirya, surtout akka wigi yettɛicin i tudrin, adfel, ideflawen, asemmiḍ, agris, iwjilen, tuǧǧal, ixdem. Ẓer kan tura lejdud-nneɣ di zik, ur sɛin ara ttawil am ass-a. Bnan leǧwameɛ, bnan timɛemrin, wwin-d lecyax ad slemden Leqran. Ur yeḥbis ara Leqran i tmurt-nneɣ. Maca am tura llant lwasayel, llan iberdan, ila kullec. Kulci yewɛer. Mi, imi ttemɛawanen afus deg ufus, akken qqaren taɛkumt ẓẓayen, ad tifsus. Wa yewwi-d aẓru, wa yewwi-d akal, wa yewwi-d ssiman, wa yewwi-d kada, wa yewwi-d ila axirih. Mbeɛd, afellaḥ deg wasif, ad iruḥ ad d-yegzem aɣanim, leqlam. Ulac les stylos, ulac ttawil am tura. Akka, ad d-yegzem leqlam d aɣanim, wa d zzit, wa d tazzert, d iniɣman. Akka si, ila axirih, qublen ddunit s yiwen n lkuraj d ameqqran, bac di taggara ad d-ssufɣen ugad i yeɣran awal n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, wa t-ḥerzen, wa s-fken azal. Nniɣ-d awal-agi kan bac ur ntettu ara imezwura, d aya. U Ṛebbi di Lqur'an yenna-d, di surat Lḥecr, laya tis 10, yenna-d: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. A Ṛebbi, ɛfu-yaɣ, teɛfuḍ i wigad i ɣ-izwaren. Zwaren-aɣ ɣer ddunit, sɛan tismin f ddin u bedden-as. Wagi kan akka, yeɛni, gar tacciwin, ad uɣaleɣ ɣer Ccix Muḥend. Yenna-yas: ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Meɛna, d acu i lmeɛna n wawal? Ẓrem, zik ttṛebbin s wawal. Amek ttṛebbin s wawal? Xaṭer awal yesɛa azal. Awal ibennu, yetthuddu. Awal izizdig, isluɣu. Awal ittruẓu, ijebber. Awal ittawi-d ccwal, ittawi-d talwit. Imeslayen-agi umi teslam, nnan-ten-id imezwura. D ayen imi awal ttaken-as azal mliḥ. Ulamma ɣezzifet ddunit, wezzilet. Ṣafi anda-tt tudert ɣezzifen? Mačči da, dihin. Lḥayat al-abadiyya, la vie éternelle. Axxam n leqrar, mačči d wa. Dagi d iɛezzaben, dagi kul yiwen acu s-ikteb Ṛebbi. Wa yekteb-as Ṛebbi ad iɛic 20 sna, wa iɛic 100 sna, wa 50 sna, wa yumayen, wa snat n swayeɛ, wa 80 sna, Allahu aɛlam. Ṣafi lmut ad ɣ-tettraǧu yakk. D ayen i mi qqaren, yenna-yas umedyaz, ṣṣlat f nnabi ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa. Daɣ dagi daɣ un commentaire, taɛliq. Yakk isefra i xeddmen zik lejdud, beddun s ṣṣlat n Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tagi daɣ tesɛa lmeɛna. Mliḥ. Amek mliḥ? Ulamma yella ad ḍelben nnesba, akini ṣalli ɣef Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Beddun awal s Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma kan ar tfellaḥt, kif kif, s ddikr. Ula d ifellaḥen, mi ara megren neɣ mi ara srewten, ssexdamen ddikr, ttdekkiren s tmusni-nsen. Wagi d tedrib u teṭbiq li qawlihi taɛala, i d-yenna Ṛebbi subḥanahu: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Ad uɣaleɣ. Lidalik, lḥayat al-abadiyya, melmi tebdu? Mi ara nemmet. Win i qqaren d axxam n leqrar, la vie éternelle, lxulud, u Ṛebbi yebder-d lxulud di Lqur'an Lkarim, fi ayat kathira, minha fi surati Zumar: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها، ورش، وفتحت أبوابها، حفص، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Ad uɣaleɣ alamma d laya-agi di lxatima. Xalidin, xulud, éternel. Idan, ma neẓra tagi, dɣa labas, ad d-awiɣ laya nniḍen. Yenna-d Ṛebbi surat Lmulk: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Yebder-d lmut qbel tudert. Ayɣer d-yenna akka? Bac am akken aɣ-d-iqqar, rret di lbal-nwen belli ad ken-tettraǧu. Am akken tettraǧu leḍyur, tettraǧu lmal, tettraǧu imdanen, tettraǧu-yaɣ yakk. D acu lmut yiwet, ssebba mačči d yiwet. Akka i s-yenna daɣ umedyaz-nni i d-bdiɣ, yenna-yas: ṣṣlat f nnabi ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa, taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Ikfa wawal. Ṣafi. Ulamma ɣezzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Mbeɛd, parmi acu s-yenna, tusa-d lmut s lḥerf lba, tufa-d lehlak d ssebba. Netta d ssebba kan, wama mmuten lɣaci, ur hliken, ur tafeḍ yiwen yehlek. Rran ɣur-s lmut. Ur yemmut ara. Yella wayeḍ, Allah ibarek, lǧehd, ṣṣeḥḥa, tazmert, yemmut. Ṣafi, innama d ssebba kan. Tusa-d lmut s lḥerf lba, tufa-d lehlak d ssebba, ur as-zmiren ṭṭebba. Yeɛni, lukan tewwim ɣer lǧiha-yin, lǧiha-yin, saf lehlak-is, wagi, lmeɛna-is, mačči lmeɛna-is ur nettdawi ara, xaṭi. هذا لا يتنافى مع اتخاذ الأسباب. Bnadem ad isebbeb, normal. Am ufellaḥ, ad tt-izreɛ, mbeɛd ad yekrez, ad yerju. Daya. Ur s-yeqqar ad qqimeɣ deg uxxam ad d-tas nneɛma, timẓin d yirden, xaṭi. Ilaq ad isebbeb. Walakin nnatija taneggarut d Ṛebbi i tt-yeẓran. Yebɣa ad d-iserreḥ i lehwa, ad d-iserreḥ i lehwa. Yebɣa ad d-issemɣi, ad d-issemɣi. Jamais nwala afellaḥ yessemɣi-d nneɛma. Ixdem kan lxedma-s. Izreɛ-itt, ikerz-itt, yeǧǧa-tt i Ṛebbi. Ṛebbi yefka-yas lamer igenwan. Teɣli-d lehwa, akka. وفي السماء رزقكم وما توعدون. Surat Ddariyat, laya 22. Daɣ Ṛebbi subḥanu yefka-yas lamer i tmurt, yenna-yas ssemɣi-d, ssemɣi-d, yusa-d daɣ ufellaḥ, deuxième rendez-vous, yusa-d ufellaḥ, iṭṭef-d amger, ixdem tabanta, iruḥ ad imger nneɛma. Ayɣer d-nniɣ awal-agi, semḥet-iyi, bac kan ad ssiwḍeɣ yiwen lmeɛna, belli akken ma nella, ad nemmet yakk, ad tettraǧu-yaɣ akk, ssebba neɣ bla ssebba, Lḥayat al-abadiyya, la vie éternelle, mačči d tagi anda nella, d tin i ɣ-ittraǧun. Tura, ad nekcem di mufradat dders. Nenna-d amdan, bnadem, l'être humain. Ayɣer d-zwareɣ deg-s? Xaṭer icerref-it Rebbi yakk f lmexluqat. Ifḍel-it f lǧamadat. Xaṭer llant lǧamadat, nnabatat, lḥayawanat, ad d-nas nekni. Ad d-nas nekni tis rebɛa. Lǧamadat d aẓru akked wayen i t-yecban. Aẓru, akal, ṛṛmel, wagi yakk ǧamad. لا يتحرك إلا إذا حرك. Ddem-d aẓru sya, err-it dihin, ur k-iqqar ara non. Ad yaɣ awal, parce que ixdem-it Rebbi musexxer i nekni. Zid, ad nali cwiṭ n niveau. Nnabatat, leḥcic, ṭṭjur, ukada, sɛant des caractéristiques, sɛant xaṣa'iṣ, ur tent-yesɛi ara uẓru. Wala ṛṛmel, wala akal. C'est pour ça, niveau-ines ɛlay. I lḥikma n Rebbi subḥanahu. Ad nali cwiṭ. Troisième étape. Ad naf lḥayawanat. Ad naf leḍyur, ad naf ugad-agi yakk. Daɣ sɛan xaṣa'iṣ ur tent-isɛi la aẓru, wala ṭṭejra, wala. Belɛeks, leḥcic-nni ad t-yečč lḥayawan, tedduḍ. Bla ma nfeṣṣel i temsal-agi, ad nruḥ nekni, tura ad d-nas nekni lbacer, ɛalim lbacer, Rebbi ikrem-aɣ. D netta i d-yennan fi surat al-Isra, الآية رقم 70: ولقد كرمنا بني آدم. إلى آخر الآية 70 من سورة الإسراء. Rebbi ixdem-aɣ tekrim, tekrim ɛlay mliḥ. U maḍahir tekrim aṭas i yellan. Tamezwarut, neɣ ladilla. Amezwaru, annu Rebbi ifḍel-aɣ ɛla sa'ir lmexluqat. Ifḍel-aɣ akk fell-asen. Ha, mačči d teklif, d tecrif, تكليف وتشريف في الوقت نفسه. Rnu-yas tis snat. سخر لنا سائر الموجودات. Kulci gar ifassen-nneɣ. D aẓru, d ṛṛmel, d uzzal, d leḥcic, d azger, d alɣem, d axerfi. Musexxer. Tagi daɣ niɛma. Bac ad nissin lqedr-nneɣ, wa neḥmed Rebbi. Yefka-yaɣ hada lmaqam. Walakin lmaqam-agi mačči baṭel. A ɣ-d-iqqar i ken-ittraǧun. Lḥukama nnan-d: الإنسان أطول المخلوقات حضانة. Acu lmeɛna n wawal-agi? Wagi ẓẓay mliḥ. Ḥaḍana. Ma d-ilul, ma d aqcic, neɣ d taqcict, acḥal i yeḥwaǧ ad yeqqim s imawlan-is? Mačči ssmana, mačči 10 ayyam, mačči aggur, mačči aseggas, mačči ɛamayen. Ḥwaǧ. Imawlan, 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 ma yewweḍ après ad yezmer i yiman-is. I lḥayawanat, non? Llan wigad iɣran dagi lɛulum, lɛulum-agi lmutaxeṣṣiṣa, yeẓra belli i lḥayawan yeḥwaǧ ssaɛa, 1 heure, ssaɛa iḍebber aqerru-s. Wa yeḥwaǧ saɛtin, wa yeḥwaǧ yiwwas, wa yeḥwaǧ yumayen. Mi nekni la, am akken aɣ-d-ittheggi Rebbi d asewjed i wayen aɣ-ittraǧun, xaṭer الإنسان مستخلف. الإنسان ilaq يحقق مقتضيات الاستخلاف فوق الأرض. الإنسان لازم يبني حضارة, une civilisation. الحضارة deg-s kullec, في جانبها المادي، الجانب المادي والجانب المعنوي. الجانب المادي d ixxamen, d lluzinat, d sbiṭarat, ṭumubilat, d itrakturen, d les avions, الجانب المادي, d la technologie, l'internet, الله يعين. انطلق. الإنسان والعلم ad iqqar Rebbi بلا حدود, sans limite, sans limite. Wakken ad ɣ-d-iqqar: سنريهم آياتنا في الآفاق. سورة فصلت، الآية 53. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. في سورة ياسين، الآية 36: سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. سورة، يعني، عجيب، آيات عجيبة. من بعد وقل رب زدني علما، rnu, rnu, كمل بلا حدود. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، بلا حدود. Ha-t-an, ṭṭef akulwar-agi, ur ḥebbes ara akk, ur ḥebbes ara ma la dernière seconde. Akken ixdem الإمام البيروني، وهو أكبر عقلية عرفها التاريخ، كما قال عنه المؤرخ الفرنسي سخاو. راجع كتاب قيمة الزمن عند العلماء، للدكتور المحقق عبد الفتاح بوغدة. Lbayruni-agi qrib ad yemmet, qrib, yettmettat. Yesla-yasen asqerdicen i temsalt scientifique, ɛilmiya. Dɣa yenna-yasen, mi d-tufam tifrat, leǧwab, fket-iyi-tt-id. Yenṭeq yiwen ar ɣur-s, yenna-as, acu txedmeḍ? Aql-ak ad tettmettateḍ, d acu ara, acu ak-ternu tmussni, madam kečč ad temmteḍ? Yenna-yas, bɣiɣ, wali, bɣiɣ ad qableɣ Rebbi s tmussni-agi tajdiṭ, xir lukan ad t-qableɣ ur tt-ssineɣ ara. Yenna-yas, أحب أن ألقى الله وأنا أعلمها. Tagi أفضل من أن ألقاه وأنا أجهلها. Xir ad qableɣ Rebbi s tmussni tajdiṭ, ara awiɣ la dernière seconde, yeɛni dqiqa taneggarut neɣ ttanya taneggarut, wala ad qableɣ Rebbi ur tt-ssineɣ ara. Meɛna حرص شديد على استثمار الزمن إلى آخر لحظة في الحياة. Alamma dqiqa taneggarut di ddunit. Yalla. Wagi kul waragi n lɛilm, slam-as. Ad nruḥ s ayen nniḍen. Mi daɣ la civilisation, lḥaḍara. Mačči kan la technologie. Ilaq ad tesɛu ayen nniḍen, ad tesɛu ddin, ad tesɛu liman, ad tesɛu les valeurs, lqiyam, les valeurs. Ad tesɛu taẓallit, lɛibadat, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Surat Ddariyat, l'aya 55. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، العبادة. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Surat Lfatiḥa, إياك نعبد وإياك نستعين. Idan, ur s-iqqar ara yiwen dɣa yeɣra kan, dɣa t-iffeɣ leɛqel, non, xaṭi. Aṭas i yeffeɣ leɛqel, ɛla fikra. Rebbi ur t-ssinen ara, ɛla balek. Kellex-asen leqraya-nsen. Netta leqraya, normalement tessawaḍ ar tidet. Walakin ma yella ḥaqiqatan, yefka-yas leqder i leqraya. Iquder les résultats, les nataij. Leqraya ad yaweḍ ɣer Rebbi subḥanahu, sûr. Akken d-usan akk lɛulama imeqqranen, imeqqranen d-ikecmen lislam. Mačči parce que ɛacen gar inselmen, ɛacen di Tizi Wezzu, neɣ di Ɛin Lḥemmam, neɣ di Tkanna, neɣ di Wehran, neɣ di Sɛudiya, xaṭi. Innama s leqraya-nsen wwḍen ar tidet. Teslam-as i l'aya di surat Fussilat, l'aya 53, Rebbi, سنريهم آياتنا في الآفاق, l'univers. Wigad yeqqaren l'atmosphère, isem-is, wigad yeqqaren l'astronomie, wigad yeqqaren la géologie, wigad yeqqaren kul akk lɛulum, kul, xaṭer lɛilm di ccariɛa mahuc meḥdud, ha? Neɣ ad s-tiniḍ deg yiwen lfaḍa, deg yiwen n wannar. Xaṭi, kul lɛulum. وتتكامل. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. Ɣer iman-ik ad tweḥdeḍ Rebbi, ad tissineḍ Rebbi. Amek i k-id-ixleq kečč deg yiman-ik ad tweḥdeḍ Rebbi. D ayen mi d-yenna وفي أنفسهم. النتيجة: حتى يتبين لهم أنه الحق. Idan, lɛulama-agi yewwḍen akka, wigad-agi ifaqen, fehmen belli la technologie weḥd-s ma tenfeɛc. Telha, mi ilaq-as bac ad yili l'équilibre, tawazun, ddin, iman, ttrebga, lexlaq, linsaniya, les droits de l'homme, izerfan n umdan. Ma yella yiwen ur iquder ara amdan, ad ixdem leslaḥ, ad ineɣ amdan, am lgirrat-agi i iḍerrun di ddunit. Idammen, lgirrat, ccwal, tameḥqranit, ttaɛdiya, lbaṭel, yella. Mi ma yella bnadem iquder bnadem, ur s-ixeddem ara lgirra. Rebbi d-inna, inna-k ad ken-d-awiɣ d inebgawen ɣer ddunit, mačči i lgirrat. Teslam i l'aya, surat Lḥujurat. L'aya 13, Rebbi yenna-d: وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الشعوب والقبائل, yakk lǧinsiyat, ccuɛub i yellan di ddunit merra, ad d-iqqar Rebbi ur ken-xliqeɣ ara i twaɣit, i ccwal. Xelqeɣ-ken bac ad temyeɛqalem, wa temyussanem, wa temɛawanem, وتحققون ما يسمى بالتعايش بين الناس. Mbeɛd yenna-d: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Anwa i iqerben ɣer Rebbi, anwa i yesɛan azal, anwa i yesɛan lqima? Win yesɛan tteqwa deg wul-is, yesɛa lxuf n Rebbi, yesɛa liman, ila axiri. D wagi le barème. يعني هذا ميزان عادل، ميزان عادل. Akka. Ṣafi, wagi d amdan, twalam aytmaten amdan, ikrem-it Rebbi, nnuqṭa, lmeḍher amezwaru nniɣ-t-id, ṭewleɣ deg-s. Lmeḍher wis sin, أسجد الله الملائكة لآدم. Hey, yumer Rebbi lmalayka bac ad sejden i Adem sujud التكريم. Wagi ddalil wis sin. Ddalil wis tlata, ifka-yaɣ-d مقومات الحياة. S wacu i nettidir nekni di ṭṭabiɛa-agi yakk? I ilaq ad tt-neḥder, على فكرة, la nature. Ma nhudd-itt, ad ɣ-thudd. Nniɣ-d une conclusion meqqret mliḥ. Ɣer la biologie, la médecine, l'astronomie, ɣer acu tebɣiḍ, ad tawḍeḍ résultat-agi. Ṭṭabiɛa, la nature. Ma nḥeder-itt, ad ɣ-teḥder. Ma nhudd-itt, ad ɣ-thudd. C'est pour ça tura aql-aɣ nettsufri, nettsufri yakk. Lehlakat, l'environnement ur s-nefki ara lqima. Llan wigad s-ifkan lqima. Ma d-heddreɣ بطريقة عامة. Ad naf belli aṭas ur s-nettak ara lqima, la i tmurt, wala i tzemmurt, wala i ṭṭabiɛa, wala lbi'a, walu, walu, wala i leɛwanṣer n waman, wala i ṭṭejra, wala i leḥcic, walu. Lidalik, ṭṭabiɛa terra-d ttar deg-neɣ, aql-aɣ nettsufri di lehlakat. Iden ay atmaten, tamsalt-agi n tekrim, ifka-aɣ-d Rebbi مقومات الحياة. Ifka-aɣ-d Rebbi lhawa, l'oxygène-agi. Ifka-t akk i medden, ha? Ama d win yeɛṣan, ama d win iḍuɛen. Kif kif. Ifka-d lma, aman. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. سورة الأنبياء، الآية 30. Aman. Yeḥwaǧ-it wemdan, ama i lɛibada, ama i lɛada. Akka? Ḥwaǧ-it lḥayawan, ḥwaǧ-it lḥaḍarat. هناك حضارات معروفة في التاريخ تسمى حضارات ما بين النهرين، العراق، الجريح، حضارات دجلة والفرات. Aman, lma, lhawa, lma, الغذاء, llebsa, lmakla, الكساء, llebsa, الإيواء, ssekna, الدواء, d ddwa. Tigad-agi yakk isem-isent مقومات الحياة. Bac aɣ-d-iqqar Rebbi, mreḥba yes-wen, ay inebgawen n lḥurma, lɛeslama-nwen. Nekfa amdan, c'est bon. Yallah. ولقد كرمنا بني آدم، سورة الإسراء، الآية 70. نروح المفردة الثانية، اللي هو abrid. Ha-tt-an. Wagi yewɛer. Abrid, llan wigad yufan abrid ɣer Rebbi s sshala. Llan wiyaḍ iɛreq-asen ubrid. Llan wiyaḍ wwḍen-t s usufri, ɛettben, s unadi. Bla ma ṭewleɣ fell-awen. Nekk ad neḥmed Rebbi, aql-aɣ d inselmen. A Rebbi, lḥemdullah. Lejdud imezwura d inselmen, nekk aql-aɣ d inselmen, ṣafi yeshel. Nufa-d qqaren لا إله إلا الله، محمد رسول الله, nufa-d leǧwameɛ, nufa-d timɛemrin, nufa-d Leqran, nufa-d, lḥemdullah. Yerna neṭṭef i tjaddit-nneɣ, ddin-nneɣ acek-it. Ur k-yenni ara mi tuɣaleḍ d ineslem, eǧǧ taqbaylit-ik, jamais. Ṭṭef taqbaylit, tajaddit, taneṣlit, tacerɛit. Lḥemdullah. Kan mačči akka, c'est un problème, ha? Ad nesɛu uɣbel, ad nesɛu ugur. Semḥet-iyi, xaṭer kenwi d ibaḥanen, ad qerḥeɣ cwiṭ tidet. Ad tt-qerḥeɣ cwiṭ akka. Xaṭer ukan ad d-yas yiwen ad k-yini, eǧǧ kullec, non. Xaṭi. Xaṭi. D lmuḥal akk. D lmuḥal. Yerna ayen ara neṭṭef, yesɛa azal, ha? Yesɛa azal di lḥaḍarat timeqqranin, mačči lmeɛna-s à peu près kan. Tura d-bedreɣ Ccix Muḥend ukada, nniɣ-awen-d lfalasifa, bedreɣ-d ismawen, awi d acu tebɣiḍ. Ad nesteɛref yes-sen, wa ad steɛṛfen seg wigad-nneɣ. Sɛan, nesɛa, akka ara nili. بهذا السمو، بهذا الاعتزاز، بهذه العزة. Walakin nekni ilaq ad nissin acu d-ǧǧan imezwura. Wa s-nefk afud, wa s-nefk azal. Xaṭer d agerruj. Am win ikesben agerruj, ur iẓer ara belli d agerruj. Yesɛan trésor. Ur iẓer ara. Mi ilaq ad iẓer, le jour di ara iẓer acu yeswa ugerruj, ad s-yefk azal, ad s-yefk lqima, ad s-yefk afud, ad t-isnerni, wa t-yemel i medden, labas. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. يلا. والتكامل بين البشر وبين الحضارات وعلاقة الأخذ والعطاء، هذا أمر معروف. Tura abrid, nekkni abrid aɣ-ishel. Rebbi ɣ-d-yennan, Di surat Lǧafiya, laya 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Smeḥt-iyi, GPS neɣ wigad-agi n la technologie, d imla abrid. Raccourci, tawḍeḍ di lweqt uka, ccreɛ akka. اهدنا الصراط المستقيم, surat Lfatiḥa. صراط الذين, anwi d ṣṣiraṭ-agi? D abrid. صراط الذين أنعمت عليهم. Wigad i tneɛmeḍ fell-asen. Anwi a Ṛebbi wigad-agi, anwi-ten? D Ṛebbi i ɣ-d-yennan di surat Nnisa, laya 69: من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ama sseɛd n win ara yesɛun irfiqen-is d wigi, d lanbiya, ṣṣiddiqin, d ccuhada, d ṣṣaliḥin. Laya-agi 69, d nettat i d-icerḥen laya-nni yellan di surat Lfatiḥa. Tella laya nniḍen: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Ṛebbi yenǧer-aɣ-d abrid ara ɣ-issiwḍen ɣer Ṛebbi subḥanu, ma ca Allah, ɣer lǧennet biidnillah, xaṭer d abrid issufuɣen. U zik s teqbaylit qqaren, d ddeɛwet lxir, qqaren: ad ken-yawi Ṛebbi deg ubrid n sslama, ur tekki ndama. Xaṭer ndama tewɛer, ndama n tmeddit tewɛer. Tura, lmufrada laxira tis tlata, nenna-d amdan, abrid, taggara. Allah ɣaleb. Macahu, ḥkan-d nnak Ccix Muḥend Ulḥusin, yiwen wass, iffeɣ-d ṣṣbeḥ tafejrit, yufa-d lǧar-is. Lǧar-agi ines am nekni tura. Llan wigad iɣeflen, llan wigad idduqsen, llan wigad iṭṭsen, illa kulci yella. Issufeɣ-d tayuga, zerriɛa sufella n tuyat, arraw-is Allah Allah. Inna-yas Ccix Muḥend: ɛelxir, ɛelxir, anda tleḥḥuḍ? Inna-yas: ad ruḥeɣ ad kerzeɣ. Tayuga tella. Win ikesben tayuga jamais ad illaẓ. Teẓram tagi akk. Tayuga, win tt-ikesben, ur tellaẓ ara. Yerna daɣ lejdud-nneɣ, win yesɛan tayuga, mačči kan ixeddem i yiman-is. Yiwen wass ad t-yeǧǧ i wigad ur nesɛi ara, taǧǧalt, igujilen, wigad-nni akk imeɣban. Ad t-yefk i wudem n Ṛebbi. Waḥed 3 snin ayagi, neɣ ɛamayen, ketb Ṛebbi, yella yiwen ufellaḥ dagi, di lmenṭiqa, di temnaḍt-agi, nnan-iyi-d ikerrez tayuga. Smeḥt-iyi awal-agi i d-iniɣ d lɛibra. Nniɣ-as, ini-as ad yi-d-yefk rendez-vous. Bɣiɣ ad ṭṭfeɣ tayuga ad kerzeɣ. Yefka-d rendez-vous ufellaḥ-nni. D yiwen wass d aseɛdi yakk. Kerzeɣ yid-s. Mbeɛd asmi nettqeṣṣir, acu i d-yenna? Yenna-d: jeddi yenna-yi-d, muqel kan, ah. Yenna-yi-d: yiwen wass ad tefkeḍ i wigad ur nesɛi ara, ad sen-tkerzeḍ i wudem n Ṛebbi. Anɛam ih. Ih, nniɣ-as, ihi, niveau ɛlay bezzaf. Amek xemmen, yerna s ulac, ah? Tayuga, di lḥif, di idurar, ur teshil ara temɛict. Awal-agi ad t-id-iniɣ xaṣaten i yilmeẓyen, ur teshil ara temɛict, tewɛer mliḥ. Mi amur igellilen, imeɣban n tuǧǧal, igujilen yella. Ilak nekk ar ass-a, yiwen wass ad t-fkeɣ ad kerzeɣ i wudem n Ṛebbi, ugad ur nesɛi wara. Ad ɣelqeɣ lqaws. Win yesɛan tayuga ur yettlaẓ ara. D'ailleurs, même i tlawin ma d-cekkren tameṭṭut, amek qqaren? Qqaren-ak tilawin i tlawin. Ih. Tilawin i tlawin. La terminologie n teqbaylit teǧhed mliḥ, ha? Mliḥ, mačči cwiṭ. Mliḥ, mliḥ. Sani d asawen yakk. Mkul kelma, lmeɛna-is ɛamiq. Qqaren-ak, tameṭṭut iḥerzen, tif tayuga ikerzen. Bac ad d-ssiwḍen lmeɛna, cebbhen-tt ar tyuga. Tameṭṭut iḥerzen, tif tayuga ikerzen. Ad waleɣ Ccix Muḥend, lǧar-agi-ines, ini-as: a Ccix, tayuga tella, zerriɛa tella, tazmert tella, ad kerzeɣ adrar azaɣar. Top. Ccix Muḥend yenna-yas: i laxert, est-ce que tella di lprogram ulac-itt? L'ordre du jour. Non, yenna-yas tinna, non. Tinna, nesɛa lweqt. Am tura nekkni, neqqar nesɛa lweqt, neɣ ala? Tafeḍ yiwen yesɛa 65 sna, ma teẓẓalleḍ akkenni, mazal. Mazal cwiṭ. Ar naweḍ meqqar ar 80 akka, Nexdem rattrapage. Ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ, ad ssirdeɣ iɣsan-iw, ad ixdem un programme. Mi tikwal meskin, ur yettaweḍ ara même pas. 65, yenna-d awal-agi, 66 iruḥ. Iruḥ s axxam n leqrar-nni i ɣ-ittrajun. Yerna aucune chance, hein. Ulac ad yuɣal, ulac, للأسف, ulac. Ulac la session, deuxième session. D ayen i yellan. Tella yiwet n tudert, win tt-izerɛen lxir rrbeḥ, ma ulac dayen. Ncallah ad naki si lɣefla-nneɣ jamiɛan. Yallah. Mi Ccix Muḥend, la méthodologie-ines, mačči d abrizi. Nekkni tura lketṛa deg-neɣ d abrizi, d abrizi. Ur ttẓallaḍ ara, ha? Ǧahennama. Ruḥ s leɛqel, a xuya. Keččini. Ɛni ura, les jugements ffɣen-d, lḥaṣul, s ttawil-ik. Ccix Muḥend, acu s-yenna? Iwala-t belli yeffeɣ-it leɛqel, c'est bon. Ad ikrez adrar azaɣar. Yenna-yas, senned a mmi ɣer tgejdit. Heggi-d iman-ik. Ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i tnefsit. Ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. Yenna-yas ad tkerzeḍ adrar azaɣar, ali ɣer igenni krez-it. Ma tzemreḍ ad tkerzeḍ igenni. Ah, dɣa yessers-it-id. Netta lɛebd mi t-itteffeɣ leɛqel, ma yella ur ileḥḥu ara ɣef iḍarren-is, ur ileḥḥu ara ɣef lqaɛa, ɣef wakal. Ileḥḥu deg igenni. Ali ɣer igenni krez-it. Wali igenni ad twaliḍ iman-ik keččini meẓẓiyeḍ. U lmeɛna-agi, yenna-t-id Ṛebbi di Leqran, surat Al-Isra, l'aya 37, verset 37. إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. A win i tɣur lǧehd-is neɣ lqewwa-ines, ur tezmireḍ ad tcergeḍ lqaɛa s uḍar-ik, ur tezmireḍ ad tifeḍ, ad tɣelbeḍ adrar s lqedd-ik. Ma tesɛiḍ lmitra u 50, ad teqqim mitra u 50, tesɛiḍ lmitra u 80, mitra u 80. Adrar d adrar, kečč d kečč, nekni d nekni. Redressement, yerra-t-id bac ad iruḥ f uḍar. Wayeḍ yenna-yas: "A Ṛebbi, tehduḍ ul-iw ar ṭṭaɛa ar d-iweffeq." Ayɣer? Xaṭer ttnadin ɣef ṭṭaɛa. Yenna, armi s-yenna: "Jɛel awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq." Tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq. D Ṛebbi subḥanahu i d-iheddun. Ṣafi, ma yella yiwen itbeɛ abrid-nni yessufuɣen, yessawaḍen, tameddit-is ad tili d tin yessefraḥen. U qqaren imɣaren, neɣ a Ṛebbi ṣṣer tameddit. Tuṣra. Akken tebɣu tewɛer tṣebḥit, mi tewɛer tmeddit. Tameddit, ilaq ad s-nḥezzeb. Qqaren illa wass-a, illa uzekka, illa uẓekka. Wagi, ad s-d-teggri tmeddit-is tessefraḥ. Ma d wigad iɣeflen, llan lɣaflin, nekkni akk d lɣaflin, smektan-aɣ-d wiyaḍ, ncallah ad d-nemmekti. Ṛebbi i ɣ-d-yennan, surat Al-Aɛraf, l'aya 205, teqqar: "ولا تكن من الغافلين." Ur ttili ara seg wigad iɣeflen. Win ittun, ad iqqar: "واذكر ربك إذا نسيت." Win akken iɛerqen-as iberdan, Ṛebbi ad iqqar fi surat Tizizwit, surat Nneḥl, l'aya 125: "ادع إلى سبيل ربك بالحكمة." A mačči s ubrizi, mačči la sagesse, lḥikma. "والموعظة الحسنة." S wawal ziḍen, dagi qqaren s teqbaylit, d iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. Ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan? Wali kan. "ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن." Ncallah ad d-naki akk si lɣefla-nneɣ, ad netbeɛ abrid n Ṛebbi. Weɛdeɣ-ken s l'ayat tineggura n surat Al-Isra, surat Zzumer. Ṛebbi a ɣ-d-iqqar: "Leɛtab i tɛettbem di ddunit, ay imdanen, a taxelqit, ayen akk i tzerɛem ad t-tɣelltem." Weɛd. U Ṛebbi yenna-d: "إن الله لا يخلف الميعاد." Surat Al-Kahf, l'aya 110: "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." Win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Acu ad d-iniḍ deg-s? Win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Laya i icuban, lmeɛna-agi di surat At-Tawba 105: وقل اعملوا, xedma, فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. آخر آيات سورة الزمر: وسيق الذين اتقوا ربهم. Awgad-nni, imdanen-nni i yessen abrid Ṛebbi subḥanahu, ɛettben, ad ɣelten tura di laxert, di lǧennet ukada. Ruḥen en gros, en gros ad kecmen lǧennet. Am akken di ddunit myenfaɛen, qqaren-ak, ncallah ddunit ad nemyenfaɛ, di laxert ad nemyecfaɛ. Aṭas n ladɛiya, aṭas imeslayen n teqbaylit, cudden, sɛan akk iẓuran ɣer tcerɛit yakk. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, imawlan n lǧennet, سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Éternellement, خلود, éternel. وبعدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. Lḥemdullah, leɛtab yeffeɣ ɣer tafat. Ḥemden Ṛebbi. الحمد لله الذي صدقنا وعده. Ṛebbi yufa s lweɛd-is. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. وبعدين acu d-yenna? فنعم أجر العاملين. تفضلا منه رب العزة. Yenna-d leɛtab-nwen, fkiɣ-as azal. فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.